Müüride hulgert on kaduma läinud. Ja keegi ütles, et ta nägi teda sinu villuga. Kas ta sundis sind seksima? Kurad mees! Sa mulle vähe sellest! Häbistas, et mu tõtan on lõelakas! Pika maantee lõppu jääb väike maine. Leila, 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 Leila. Ma olen sulle öelnud, mina ootan sind alati tagasi. Aga mis Leila või lahab nüüd? Tervis sa jälle on. Hea vaja, et sa käib ka. Kord kuussi mu keva osas. Väga hästi. Tead Leila, sa oled täna väga kole välja. Koha osalt. За смерть. Ио, а почему ты не уехал в Эстонию? Мида ты ямат. Sa teed väga hästi, miks ma siia jään. Tead, kuidas seda sõda nimetatakse? Tsitruse sõjaks. Mis mõttes? Selles mõttes, et kes saab minu mandariinid endale. I think you'd be perfect for the job. What is the job? I'm looking for someone to father my child. I can't believe it. You've shot up so much, like a young lady. I'm working on a project. Ronja, I want you to promise me something. I want you to promise me that you won't tell your mother about any of this. Are we going to do something dangerous? You are a devil. I'm an arbiter. Tallinna vanalinnas on maja, mille seinad räägivad meile ühe sajandi lugu, kus on õnnelik oldud ja kannatatud. Siit on mindud sõtta. Sa oled elus. Izvinite, siis kakuita ošibka. Ja viidud vangilaagrisse. Hardi Volmeri ajaloolises armastusfilmis Elavad pildid. Mm-hmm.